tere, kallid sõbrad! Nagu meil juba tavaks on saanud, me kutsume laua taha põnevaid inimesi, kes lisaks oma karjäärile on võtnud sihi ka ettevõtlusele. Ja ma arvan, et meie tänane kohtumine tuleb nagu eriti põnev. Sellepärast, et minuga teisel pool virtuaalselt lauda on minu hea sõber ja partner Sven. Tere, Sven! Tervitus kõigile! Ja Sven, sa oled spordiga tegev ilmselt kogu oma elu. Võib-olla sa tutvustaksid ennast lühidalt, kes sa oled ja mis sa teed igapäevaelus? Ja aitäh võimaluse eest, Aleksander, et kutsusid. Jah, et mul on selline spordi ja treeneri taust on rohkem kui pool elu minuga nii-öelda kaasas käinud. Ja omal ajal siis on lõpetatud spordikool ja mänginud korvpalli suhteliselt kõrgel tasemel. Ja ülikoolis sai siis õpitud kehakultuuri teaduskonnas, mis siis sai omal ajal magistrikraadiga lõpetatud. Ja olen siis treenerina tegelikult täiendanud ennast regulaarselt iga-aastaselt ja üle 20 aasta olen siis olnud nii personaaltreener, rühmatreeningute treener, tegelenud erinevate meistriliigade võistkondadega kui ka personaalsete sportlastega. Ja ma arvan, et minu käe all on läbi käinud, noh, kas ütleme nüüd tuhandeid, aga sinnakanti erinevate eesmärkidega inimesi, keda ma siis olen proovinud aidata, oma kogemusi jagada. Ja ka täna ma saan aru, ma olen siin, et natuke rääkida ühest toidulisandist, mis võiks aidata siis olenemata sellest, kui aktiivne sa oled, lihtsalt hoida sinu sellist head elustiili ja sellist head energiat igapäevaselt. See oli väga lühike, väga tabav, väga täpne kokkuvõte sellest, millega sa täna tegeled. Ma saan aru, et sa toetad Eesti sporti ka laiemalt rahvusvahelisel tasandil. Et sport on sinu elu. Jah, sport on üks väga suur osa minu elust, jah, et praegu ka põhitöö on siis nii-öelda regionaalne spordivaldkonna arendamine. Ehk siis selline nii praktikas kui võib-olla koostöös selline üleüldine spordi arendamine ja selliste liikumisharrastuse ja aktiivsete inimeste toetamine on kindlasti mul praegu sellise väga suur elu osa, jah. Ja koos abikaasaga te olete suutnud lühikese ajaga luua väga ägeda kogukonna inimestest, kes on võtnud suuna siis tervemale elule ja aktiivsele elustiilile. Jah, et ma arvan, et koos abikaasa mul on ka tegelikult väga pikka aega treener olnud. Ja meil on ilmselt on selline missioon ka elus, et kuna meie oleme sattunud omal ajal väga tarkade ja väga, kuidas ma ütlen, kompetentsete inimeste käe alla, kes on siis suunanud meid nii-öelda valima selline äh, tervislik pikemaealine elu, olla igapäevaselt positiivne ja energiline. Ja me soovime siis jagada tõesti seda oma teadmisi, oma kogemust ka teistele, aidata siis nii-öelda teisi. Ja tõesti see enda tervise eest hoolimine, selline mõtlemine ikkagi sellises mitte lihtsalt elada kaua, vaid elada ka täisväärtuslikult ja tervislikult, on tõesti selline, inimesed on selles valdkonnas väga avatud ja ma arvan, et see murrang juhtuski peale seda Covidi pandeemiat, mis meid kõiki tabas. Üks asi on muidugi see, et vaimne nii-öelda stress, eks ju, et kus siseruumidest aeti inimesed õue värskesse õhku, kui ka teisalt on ka see, et see andis kindlasti olulise tõuke, et inimesed hakkaksid mõtlema rohkem tervisele ja teevad ka kindlasti tervislikke valikuid rohkem. Nii et see on selline ja ka majanduslikult on tegelikult see well-being ja see tervis ja nii vaimne tervis kui füüsiline tervis tegelikult ju kogu aeg tõusvas trendis. Eks inimesed investeerivad rohkem siia, inimesed panustavad rohkem ja ka vanemad inimesed, mis on minu jaoks ka hästi oluline, et olla oma laste lastega võimalikult kaua koos, vitaalsed. Et ma arvan, et see on niisugune hästi positiivne globaalne trend, millest me tahtsime osa saada ja anda siin valdkonnas oma panus ja aidata inimesi siis nii-öelda tõesti mõtlema tervislikult ja tegutseda selle nimel. Need sõnad on nagu
palsam mu hingele. Sellepärast, et kõik see, millest sa räägid, on ka minu jaoks ääretult oluline. aga täna me kohtusime sellepärast, et Euroopa turule jõudis üks toode, mille suhtes ma ise olin mitteteadlik, võib-olla isegi natukene skeptiline, ma võin ausalt täna öelda. aga tänu sellele, et me arutasime sinuga neid asju ja sain infot ka veel mõnelt oma ütleme siis sügavaid sporditeadmisi omavalt sõbralt, siis see skeptitsism on asendunud sügava vaimustusega ja me räägime täna kreatiin plussist. ja ma tean, et kreatiiniga tervikuna on seotud hästi palju müüte, eriti nende inimeste peas, kes ütleme, jõusaali ei jõua. paljud arvavad näiteks, et kreatiin on ainult kulturistidele, aga täna me räägime, kellele see tegelikult sobib. siis minu jaoks oli suureks üllatuseks, et see on hädavajalik toode mulle igapäevaseks kasutuseks. ja ma ei uskunud, et need tulemused nii kiiresti kohale jõuavad ja mis need tulemused on. siis veel üks müüt, mida ma olen peamiselt siis naiste käest kuulnud, et kreatiin on meestele, nendele bodybuilder itele seal saalis, et naistel ei ole sellega midagi teha. ma paluksin sind, ma tean, et sul on valmis üks slaidi presentatsioon, paluksin sind nendest müütidest rääkida ja võib-olla neid siis jupi kaupa niimoodi murda. ja lava on sinu. ja aitäh, et eks loomulikult selline tervik nii-öelda pilt, kuidas oma treeninguid ja toitumist toetada, on loomulikult väga lai. Ja tegelikult sa rääkisid väga palju sellest kreatiini müstilisusest või sellisest kahtlasest aurast ära. aga jah, et tegelikult minul on kreatiiniga väga pikaajaline kogemus ja paljudel mul sportlastel, treeneritel, ega see kreatiin ei ole nii-öelda siis meie lähiaastate selline vallutus, et ja selline võib-olla esimene selline skeptilisus tekibki inimestel see, et nii kui on toidulisand sellise väga võõrkeelse sõnana, eks ju, noh, aminohapped, eks ju, või kreatiin, eks ju, siis kohe tekib jah, et see on midagi sellist väga kahtlast. ja kindlasti ei ole ta hea ja selline ainult väga tugevatele väga tugevatele inimestele, kulturistid ja nii edasi, nagu sa mainisid. aga tegelikult, kui nüüd minna kreatiini juurde ja proovime täna teha, siis ta võimalikult nii-öelda tavainimesele söödavaks. et me ei lähe väga siis nii-öelda väga biokeemiasse, füsioloogiasse, vaid proovime hästi lihtsalt siis selgitada, mis see kreatiin on, kas nendel müütidel on alust ja miks võiks siis see kreatiin sobida kõigile, olenemata sellest, et kas sa oled siis kulturist, selline aktiivne pereema või selline aktiivne eakas või sihuke tubli noorsportlane. ehk siis jah, et see kreatiin tegelikult ei ole midagi sellist võõrast kehale. et ja kreatiin on, miks on väga hea sellest kreatiinist rääkida, sest kreatiin on tegelikult üks kõige rohkem uuritud ja analüüsitud toidulisandeid üldse minu teada sellises toidulisandi maailmas. ja seal on tehtud hästi palju uuringuid ja täpselt ka nendele müütidele, mida sa, Aleksander, ka välja tõid, on siis tehtud erinevaid selliseid uuringuid. ja noh, nagu see kreatiingi tegelikult nii-öelda siis oma nimena ütleb, et see krea tegelikult tähendab ju sellist niisugust tugevust või sellist kreatiivsust, eks ju. ja tegelikult see kreatiin on meil kõikidel inimestel. kui me siia sünnime, meil on oma kreatiini tase kehas olemas. ja kreatiini me saame siis ka toiduga ja samuti sünteesib siis meie enda keha kreatiini. Circa kuskil 1-2 grammi päevas ja kreatiini saame ka tegelikult erinevatest sellist valgulistest allikatest, olgu see siis mereannid, linnuliha, punane liha ja nii edasi, et kus me siis toiduga saamegi selle oma nii-öelda kreatiini taseme kätte. küll aga, kui me oleme sellised aktiivsemad
ei ole sellised ainult tugisöösportlased, siis keha kulutab selle kreatiini suhteliselt ruttu ära. Mida intensiivsem on treening, seda kiiremini siis keha selle kreatiini ära kasutab ja on selline, siis ma lasen nüüd laidega natukene, et siis on tegelikult selline lühend nagu ATP, mida siis tavainimene ei tea, aga see ATP on siis sinu kehas selline esmane energiaallikas. Kui sa siis, ma ei tea, ärkad, oled aktiivne ja mida aktiivsem sa oled, seda kiiremini need ATP varud sinu kehas siis nii-öelda siis kaovad või need tühjenevad nii-öelda. Ja kreatiin on siis üks selline abimees, kes aitab siis kas siis toiduga või keha enda sünteesimisel neid ATP varusid täita. Aga paraku on niimoodi, et enamus inimestel või tegelikult ka minu praktikas väga paljudel inimestel seda toiduga ei saa. Noh, väga palju on tegelikult ka sellised taimetoitlased inimesed, keda ma väga austan, nii-öelda veganid. Et kui me räägime ikkagi, ta tuleb sellistest loomsetest allikatest, mida ma ka siin mainisin, siis tegelikult kui näiteks ka veganid, kes võib-olla kardavad seda kreatiini, et ta on niisugune tugeva treeningu toetaja, siis eelkõige veganitel ma näen seda kindlasti sellise väga olulise toena kehas. Ja kui me räägime nüüd sellisest kulturisti vaates, siis noh, ilmselgelt kulturistid, kes teevad tugevasti trenni, noh, kulturist on väga spetsiifiline, ütleme siis inimesed, kes teevad regulaarselt trenni, lihastrenni, niisuguseid intensiivsemaid treeninguid, siis ka neile on see kreatiin nii-öelda äärmiselt oluline. Ja kui me nüüd rääkida sellest kreatiini sellisest üldisest vajadusest, et miks ta siis meile oluline on, et ta on tegelikult selline olenemata sellest, mis on su vanus, noh, loomulikult, noh, kui võtta ette kõrvale nii-öelda siuksed erijuhud, noh, väga noored inimesed ja eakad, noh, nii-öelda siis mitte eakad, vaid nii-öelda rasedad ja nii edasi, mis on nii-öelda erijuhus heas mõttes, siis tegelikult see kreatiini vajadus on kõikidele väga oluline ja siis kreatiini lisamanustamisega meil on võimalik siis toetada seda, et meie lihasmass ei väheneks, meil oleks jõudu, meil oleks energiat ja mis on ka väga tihti või ka paljud uuringud on näidanud, et oluline on ka see ajule, nii-öelda siis see kreatiini tase meie kehas. Ehk siis, kui me inimesed, kes ei maga hästi, on selline öötöö väga stressis, siis kreatiini lisatarbimine aitab ka nii-öelda aju üles äratada. Ehk siis hoida seda energiataset ka nii-öelda aju mõistes, mis siis tegelikult määrab sinu sellise igapäevaelu. Ja kui sul on sellised sümptomid, eks ju, et ilma, et sa mingit tugevalt trenni teeksid, noh, on ta siis igapäevane niisugune nõrkus, kurnatus, peale trenni on krambid, valutav keha, eks ju, mis iganes, jõudu ei ole, siis kõikidele nendele on tegelikult kreatiinist väga oluline abi. Ja kui me räägime siis ka sellest nii-öelda spetsiifilisusest ka, ütleme siis nagu nii-öelda vastavalt siis eale ja nii edasi, et siis ongi eelkõige siis nii-öelda aktiivsed täiskasvanud, eks ju, et kes siis tegelevadki niisuguse aktiivse spordiga, ongi eesmärk siis arendab siis jõudu, võimsust ja nii edasi. Ja mis vanematele inimestele, just eakatele, et ma treenerina ka inimesed, kes on ikkagi, no ütleme, me teame, et 35+ meie ainevahetus hakkab aeglustama, tahame seda või ei taha. Sellest tulenevalt meie lihasmass väheneb ja mida aasta edasi, seda rohkem on meil siis oluline säilitada nii palju kui võimalik seda lihasmassi. Ja kreatiin on siis selline hea abivahend, kes aitab sul seda lihasmassi toetada ja annab siis sellega ja kui sul on niisugune aktiivne lihasmass, siis on sul ka ainevahetus kiirem, eks ju, ei teki seda ülekaalu nii kiiresti ja ta aitab siis nii-öelda säilitada ka vanemas eas neid lihaseid, eks ju. Ja samuti on siis tehtud ka erinevaid uuringuid, kus siis on kreatiini sellist positiivset mõju näidatudki sellistele liigestele, noh, krampidele, et krampe ei tekiks ja nii edasi. Ehk siis selline mõju, kreatiini mõju olenevalt sellest, kui vana sa oled ja mis sporti sa teed, on äärmiselt oluline. Nii.
aga, aga võib-olla sellist lühidalt sellised müüdid, mida Aleksander ka rääkis, on natukene võib-olla maandatud, ehk siis ta ei ole midagi sellist ohtlikku. Loomulikult tuleb seda vastavalt õigesti doseerida. Ja ta pigem ongi siis sulle selline väga suur abiline, ükskõik mida sa teed ja mis on siis sinu nii-öelda elustiil. Ehk siis üha enam on kreatiin oluline ka neile, kes ei ole füüsiliselt aktiivsed. Et sul ei pea olema väga tugevat sporditausta. See kreatiin aitab siin, nagu ma juba siin eelnevalt mainisin, väga erinevat pidi. See oli praegult küll minu jaoks väga hea, väga kiire kokkuvõte, mida ma kindlasti tahan ka üle kuulata ja ära konspekteerida. Aga mõned lisaküsimused võib-olla siis selle toote kohta, mille me nüüd testimisse võtsime ja kasutame, et noh, kreatiinil on kindlasti vahe, nagu igas valdkonnas on erinevatel ütleme, sarnase valdkonna toodetel vahe. Kuidas sina seda vahet välja tooksid? Miks võiks inimene valida näiteks sellesama XS-i kreatiini? Mis seal siis lisaks olemas on või mis on selle allikad või et kui sina otsustad selle kasuks, siis miks? Ja, et noh, tegelikult me oleme selle, no ütleme niimoodi, et kui ma olen 20 aastat olnud treener ja ise aktiivset sporti teinud ja ka minu paljud nii-öelda siis kliendid või noh, treenitavad, kes on siis tahtnud erinevaid lisandeid katsetada, noh, mul on olnud päris suur praktiline baas kasutada siis ka erinevaid kreatiine. Et tegelikult väga palju ongi müügil nii-öelda siis see puhas kreatiin monohüdraat, mis on maitsetu, lõhnatu, aga jah, et mis mul nii-öelda lõi need tuled põlema, kui ma kuulsin, et tuleb kreatiin, et kreatiin pluss, eks ju, et ma kindlasti tahtsin teada, et mis ta on siis natuke nii-öelda siis teistsugune kui nii-öelda siis turul olevad teised tooted. Et mina olen niisugune hästi põhjalik alati, et ma ei taha enda ja oma perele sellise kehva kvaliteediga toidulisandeid, kui me need võtame ja kindlasti ma ei taha negatiivset tagasisidet ka oma klientidelt ja teistelt treeneritel, kes mind usaldavad. Aga jah, et mis siis teeb siis nii-öelda konkreetse toote nagu eriliseks, on see, et ta ei ole lihtsalt kreatiin. Et me teame, nagu ma rääkisin ka, et kreatiinil on sellised väga olulised sellised funktsioonid, mis aitavad hoida su energiataset, aitavad su kehal taastuda, lihasmassi hoida, vigastusi ennetada ja nii edasi, mida tõestavad ka erinevad uuringud, siis tegelikult on siis konkreetselt sellele meie kreatiinile või siis selle kreatiin plussile lisatud seda kreatiini funktsioone toetavaid abimehi nii-öelda siis, kui seda võib öelda. Et üks on siis näiteks HMB, mida noh, tavainimesele ei ütle see kindlasti nagu midagi, aga ta on tegelikult, sinna on pandud siis juurde sellist asendamatut aminohapet, mis on siis selline looduslik metaboliit. See tähendab, et siis lihasvalkude lagunemist, mis on just eriti oluline, et intensiivse treeningul ja vananemise ajal, eks ju, mis toimub, on ju, et hoiab siis seda ära. Ehk siis ta aitab kreatiinil sellist veelgi paremat efekti saavutada. Et noh, mis ma ütlesin, seda võib-olla mainida seega ära, et asendamatu, see tähendab seda, et keha seda ise ei sünteesi, seda aminohapet, vaid seda tuleb saada siis kas siis toiduga või nii-öelda kehast väljas, et siis see asendamatu aminohape oleks siis, täidaks oma funktsioone meie kehas. Miks siis on oluline võib-olla üks funktsioon ka, meil on pandud siis siia sisse selline magneesiummaatriks nii-öelda, kui seda võib öelda. kuna kreatiini üks selline funktsioon on ka see, et ta tõmbab vedelikku lihasrakkudesse ja sellepärast on siis see magneesiumil sellise tasakaalustatud hüdratsiooni säilitamiseks ülioluline. Ja sisaldab siis ka sellist tugevat nii-öelda kaltsiumi, sellist kogust, on ju, ehk siis ja loomulikult B-vitamiinid, mis on siis siia lisatud, et kreatiin, nagu ma ütlesin, aitab siis suurendada lihaste energiavarusid, jõudu ja taastumist.
ja B-vitamiinide niisugune põhifunktsioon, noh, B1, B2, B3, B6, B12 on ju, nemad osalevad samuti energia tootmises ning närvisüsteemide töös, eks ju. Ja B-vitamiinid, mis siia on lisatud, ei aita otseselt nii-öelda kreatiini imendumisele kaasa, aga nad annavad sellise olulise funktsiooni meie organismi energiavahetusele koostöös kreatiiniga. Et selline teaduslikult kokku pandud kreatiini funktsioone veelgi toetavad sellised lisandid on minu arust äärmiselt olulised, et saada siis oma kehale selle koos kreatiiniga veelgi paremad tulemused, eks ju, et kõikidele nendele, mida ma siis viitasin, eks ju, nendele, mis võivad meie kehas tekkida, olenevalt kas treeningul või seoses vananemisega või nii edasi. Ehk siis ma arvan, need komponendid on kindlasti, mis ma siin mainisin, väga olulised konkreetselt selles kompleksi, et ta ei ole lihtsalt tavaline kreatiin, et ma tahan seda öelda, et ja sellepärast on see kvaliteet ka kindlasti hoopis teine kui nii-öelda tavalisel kreatiinil. Ja need tulemused on ka kindlasti meie kehale kõige paremal viisil siis koostatud. Väga põhjalik vastus taaskord, aitäh sulle. Aga nüüd võib-olla viimaseks küsimuseks meie sellel kohtumisel võiks jääda see, et mis on see päevane kogus, kuidas inimesed saaksid endale kõige rohkem kasu sellest toidulisast ja kas on vahet, kas ma teen näiteks saalitrenni, siis on mu kogus üks või ma teen, ma ei tea, intensiivset päevatööd arvutis, mu kogus teine. Mm -hmm. Väga hea küsimus, et alati ütleme siis inimesed, kes ei ole teadlikud, noh, nii vitamiinide, mineraalide ja kõikide lisandite puhul, et võetakse, et mida rohkem, seda uhkem on ju, et kreatiini puhul on see kaine mõistus kindlasti väga olulisel kohal selle tarbimisel. aga eelkõige jah, et kui me räägime kreatiini tarbimisest, et siin on räägitud ka erinevaid laadimisfaase kuskil foorumites ja nii edasi, et laadimisfaasil, see tähendab seda, et teatud lühike periood siis võetakse kreatiini rohkem, ei ole tegelikult mingisugust eelist nendele tulemustele, kui me võtaksime seda iga päev, noh, põhimõtteliselt terve aasta teatud väikse koguse. oluline, et me saaksime nii-öelda siis need lihased ja kus siis kreatiini hoitakse, saaks täita. ja kõige lihtsam viis on siis see, et näiteks hommikul võiks siis olla üks selline, noh, niisugune tavapäev, eks ju, et kui me ei ole füüsiliselt aktiivsed, hommikul koos hommikusöögiga on selline kõige parem nii-öelda kasutamine. küll aga, mis ma soovitan, et kui sa oled füüsiliselt aktiivsem, on sul näiteks sellel niisuguse päeva peal on ka näiteks niisugune aktiivsem jõusaal või jooksmine või selline tugevam treening, siis mina soovitan ka peale treeningut võtta siis üks kopsik. ehk siis igapäevaselt, puhkepäeval üks kopsik hommikul peale sööki, treeningpäeval hommikul peale sööki ja peale treeningut. näiteks väga hea ja kreatiinile aitavad simenduda süsivesikud ehk siis nii-öelda need meie meeltele magusad sellised mahlad, sellised aminohapped ja nii edasi, kus on nii-öelda siis ka pandud sellist süsivesikut sisse. ehk siis hommikusöök, mis sul peaks olema mitmekülgne, eks ju, seal on valgud, rasvad, süsivesikud tasakaalus, siis kreatiin, ütleme, süsivesikud aitavad kreatiinil imenduda, ütleme siis inimkeeli. ja peale treeningut, kui me oleme ikkagi kulutanud rohkem energiat, me oleme siis ju tegelikult seda lihast treeningul lõhkunud, mis on okei arengu seisukohalt, saaks kohe kreatiin oma tööd teha ka peale treeningut seoses taastumisega, nii lihastes, liigestes ja nii edasi. ehk siis iga päev mina võtaks siis, kordame üle, mina teeks siis hommikul peale hommikusööki kreatiin, võib ta olla mahlaga, aminohapetega, mingi shake, mis iganes on ju. segad ära see väike pulbike, juua ära. ja kui on nüüd samal päeval treening, siis peale treeningut, noh, mina võtan ka kuskil tunni jooksul peale trenni, ma võtan ka sellise valgusšeigi meie kaubamajast või siis aminohapped meie kaubamajast ja panen kreatiini juurde. et mis tagab selle, et esiteks ma saan kõik vajalikud aminohapped oma rakkude taastamiseks, on ju, lihasrakku taastamiseks ja pluss siis kreatiini koos nende suurepäraste abilistega, mida see lisandisse on nii-öelda pandud juurde,
aitavad siis topelt meil taastuda, lihasmassi säilitada ja kehal nii-öelda tulevikus nagu areneda. ja seda võib teha iga päev ja kreatiin on selles mõttes kui sa seda doosi hoiad, siis kindlasti mitte midagi ei juhtu ja igasugused müüdid, et hakkab neerudele ja nii edasi, on ka teaduslikult tõestatud, et kui sul ei ole varasemalt mingit diagnoositud neerupuudulikkust või mingit sellist neeruhaigust, siis kreatiini tarbimine kindlasti või ka natukene ületarbimine sinu neere haigeks ei tee. et nendest müütidest võime kindlasti võib-olla hiljem rääkida, aga jah, et selline mõistlik igapäevane tarbimine annab väga häid tulemusi. Suur-suur tänu sulle selle pooltunni eest, mis sa meie jaoks leidsid. Ma arvan, et meil tuleb selle sama video peale hulgaliselt küsimusi ja kas me saame niimoodi kokku leppida, et me koondame need küsimused kokku ja teeme sinuga võib-olla veel ühe kohtumise siin mõne nädala pärast, kus saame nendele küsimustele vastuseid anda. ja absoluutselt, et ma olen olemas, mulle meeldib aidata, kui minu teadmistest ja praktikast on kasu. ja viimaseks slaidiks ma jätan võib-olla silme ette ka, et veel kord tõestuseks saate siin veel panna slaidi pausile ja vaadata, et see kreatiin on mõeldud tõesti kõigile ja olenemata sellest, mis on su eesmärgid ja milline on su füüsiline aktiivsus, et veel kord üks kõige rohkem analüüsitud, uuritud toidulisand, mille tarvitamine aitab väga paljude tervisenäitajate parandamise ja sooritusvõime parandamisele. Suur tänu. Sõbrad, meiega oli personaaltreener ja spordientusiast Eesti spordi edasiviija Sven Hõbemägi. Aitäh sulle, Sven, ja järgmiste kohtumisteni! aitäh ja minge sportima!